muyango yaje kundeba ku rusengero namubwiye ati miss iyi modoka ndi kubona ugiye kuyigurisha ugura indi modoka nshyashya kandi si imodoka imwe izaza hagiye kuza n'indi nziza miss arandeba icyo gihe yarandebye nabesa miss nawe wabonye uri guseka mama Miguel arandebye gute navuga ati ariko Imana yo mu ijuru ije kuguha inzira wa mwana w'umukobwa we ije kukugirira neza reka mbabwire hagati yanyu mwebwe batatu Tasha Djbriane Missy mwese Satani wabinjiremo muri abavandimwe Imana yihurije mu bitangaza mujye kubona ibitangaza by'Imana bimanuka reka na shitani hagati yanyu mwirukane fire back to sender kuko imbaraga zanyu mwebwe batatu nizihura kuko Imana yarabivuze ngo nta kizabasha kubatandukanya nubwo hajemo misunderstanding yaba y'ukuri yaba itari y'ukuri yaba y'ibiki Imana ibongera bagaruranye mwebwe hari imbaraga zanyu batatu Imana yongeye kunga amen kandi inzira zanyu singuye mama Miguel mugiye kumubona uyu nguyu agiye gusinya amakontra ya atatu uzanyibuke mama Miguel imwe ni yanjye izinde ebyiri imwe izajya impemba Imana iguha umugisha mu izina ryande Yes. muri batatu mama hari umugisha ukuriho uri kuri Djbriane uri muri mwebwe impamvu ki Satani ashatse kubatandukanya nukugira ngo yarazi cyiza cy'Imana cyari kigiye kubavamo mana ndasenga nk'umukozi w'Imana nk'umuhanuzi wahamagawe aba bana ndongeye mbashize mu maraso yawe bongere baganire bakore projet nini zabo bubaka amazu bubaka ibintu bikomeye n'abana b'abakobwa bahagurutse Amen. I will receive Pastor. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. Muziki Imana ikoze. Ari wowe Tasha bwira Djbriane ngo sorry. Gutyo. Bria sorry. Bria bwira Tasha sorry. Sorry Tasha. Bria bwira Muyango sorry. Muya sorry. Bwira Tasha sorry. Sorry Tesha. Muya bwira Djbriane sorry. Bria sorry. Bwira Tasha sorry. Tesha. Gutyo tu sorry. Imana yo mu ijuru uko muvuze izo sorry Imana igaruye igikundiro cyanyu hagati mwese. Amen. Tesha ntabwo njye yambese. Mwumve sorry. Mwumve ikintu Imana ikoze. Ndi kuyoborwa n'Imana mwumve. Preach. Ari Muyango, ari Djbriane, ari wowe Tasha, iri joro mufata amafoto meza mufite mu stop mu postingane. Amen. Imana irambwiye ati nukuri hagati yanyu hagiye kuzamo ubumwe bukomeye ibi ndabibabwiye kuko ndabona amahanga agiye kubagira neza Muyango agiye kujya abona mission ahita abwira Tasha twagiye muri Australia Muyango namara DJ yabonye ikiraka Muyango twagiye Amen. ushobora kuzi ku DJ ariko ntabwo uzi ubu MC Muyango arabizi murumva ko nta maboko Imana yabahaye afitanye Nanye sigaye chuchu gam. Uvuge ngo amina twese. Amina. Mama Miguel amina kura kuri mikro amina yawe. Urabizi ko Bata nanjye ba Djbriane twarakuranye Tesha ni mundi bagize muzajya mugenda mu nsige nago byakunda. Tesha man Pastor bigukura mbabarira Pastor gumamo dutindeho mbabarira Jessica ni uri gutuma ibintu Tesha wabitinze wari Indira Muyango arabizi neza ndi pastor iwe ndi brother wiwe arabizi ko n'inshuti yiwe the same like you guys sibyo Imana yavuganye nanjye muyasubiza amasaha y'isa 9 suyazi Rakora Imana igumugisha cyane so Imana ivuganye nanjye wowe na Djbriane n'abandi bose
Imana imbwiye ngo izanye ubumwe hagati yanyu. N'icyari cyarasinziriye bene n'abantu bari bazi ko mugiye kwicana birapfuye aya masaha. Amen. Niyo ibaye sacrifice. Imana irabatabaye. Amen. Uyu Muyango agiye kugura inzu, niwe mukobwa wa kabiri ugiye kugura inzu. Joli aravaho Muyango bakurikiraho Djbriane bakurikira Tesha, mugiye kugira amazu yanyu. Imana ibaha ibifatika. Niba ndi kubahanira amazu nuko nanjye nayabonye. Amen. Imana yarabikoze kandi irambwiye ati mbabwire muri mwebwe ikuyeho ibyo bintu bigwanywa hagati yanyu. Abantu 800 abishimiye ibi bintu bavuge ngo Yesu ashimwe. Andika muri comments. Yesu ashimwe. Niba bishimiye Yesu ashimwe cyane cyane cyane. Amen. Baragiye mama la miracle mama bosi abari bari agaha hejuru bose baragiye bateranya abana barabaroga. Bamaze kuroga relationship yabo batangira kugira ikibazo gikomeye. Bafata uyu Djbriane, bafata mama Miguel, bafata bose barabashwanisha, ariko data wo mwijuru ubaho Imana yongera bahuje. Amen. Kandi bahuje mu mbaraga. Mama Miguel waje mu cyayi. Miss Muyango aba bose. Mama Miguel, sorry uvuze uyivanye mu mutima wawe. Wanje wose. Djbriane, isoro uvuze uyivanye mu mutima wawe. Wanje imbere. Ariko Miguel wambokeka kuyitendeka umwana. Mama Miguel. Djbriane, sorry kanani uje kubwira Muyango ndagukunda, urukundo rwa mushiki wanje rw'inshuti yanjye inshuro 3 gutyo. Muyango ndagukunda, urukundo rwa mushiki wanje rw'inshuti yanjye inshuro 3. Nawe arabikubwira mugiye kumbwira ibigiye kuzaba hagati y'aba bantu babiri nyuma yaho. Ngaho Djbriane. Muyango ndagukunda nk'inshuti yanjye cyane, kandi Muyango ndagukunda nk'inshuti yanjye cyane. Muyango ndagukunda nk'inshuti yanjye. Mushiki ariko wowe wumva nabi. Mushiki oya nese mushiki ni kubahungu. Mushiki wanje, sister wanje. Aya navangiye Beatrice ariko. Sister wanje, mubwiye ngo sister wanje, sorry. Ngo Beatrice. Okay, ngo DJ arangije. Reka gato tubanze dukora iby'Imana, turaseka nyuma. Muya nawe. Djbriane ndagukunda nka sister wanje, ndagukunda nka sister wanje, ndagukunda nka sister wanje. Yo. Bene data. Uyu munsi wa none Imana ihuje Djbriane, iyi timu yabo yongere yake. Nahuye nabo baje mu bibiri ari abashuti bagomba Urabye bavuze impundu sha. Pastor. Ngaho rero dore itutangira ubahanurire babona amaviza baze dukore Muyango araje, Muyango arabizi neza ibyo namubwiye, arabizi neza mu masaha twasenganaga mu ijoro, arabizi neza ko agiye kuza in the name of Jesus. Amen. Mujye gutembera isi. Nukuri. Ndabizi kunanirwa kwanyu kwari kuri mu mitima. Ndakuza. Ariko kuko hari Imana, Bibiliya iravuga ati ngo izi mbabazi zishigikiwe n'Imana. Amen. Izi mbabazi zihagazwemo n'ijuru. Ijuru riramanutse hagati yanyu. Nindangiza ndaza gukora ikintu cya danje, mbahamagare muri turi 3-4 kuri call, murebe ibintu tuza gukora, duhamagara ijuru, ibintu byanyu bikinguke in the name of Jesus. Amen. Ibindi mumbare simpanure ko ndumva umwuka ari kuntwara ahandi hantu kuri. Mureke numve ubuhamya bwa Jessica. God bless you. Oya ariko pastor ngewe rwose buya Jessica araza gutanga ubuhamya nyuma. DJ se kutamuhanuriye. Wamvuye utansoje ubwirwa uwategereje boss. Umva. Wategereje boss ya